Fanadi thingle matamdo kokthak tameng lava thabalna atiyada napsek yerek labani baro matungi haunasa konungdo midi fana machikle fana chikle haiduna so amambagi achikpadumakti oiramde maramdi mafamdo konungni ahing taibang leitana mafam matam laidana irang langna ngaduna talaiba sana konung haibaduni lamsang lakpagi waraduna masa maru sengdoklaga yamna kuina tumtharure laisado Mikap thorakpada ahingi pung ama hengadawramle adubu makhoigi kasingdo mai yamna ngana thalamle maduna takpadi mapa sanglaktri haiba laisana khangi kado ahum khaktani royal kitchen oriba asauba hall aduga attest tawduna leibani ka amadana mapani amadana malai amana living room ni oinai mana mikap thorakpagi maramdo atai karisu nate Chaksang oriba ka adomdagi kolik chakhaibagi ahoba makholga loina loinana nupa amagi sauna ngangba khonjel ani punna yamna sohodana mayek singna tariba duna mabu mikap thokhanmani mikap tuda mapa so changlak tribu oibana laisa wakhalda kari torabano khanna pakhalap tawi tintharam da phamungdagi prapop kumtharaga phamangda leriba magi slipper do nangboi nangdaboi tongsilaga hatu hatu ka singdu landuna chenthoraklaga Makoy kaga samnariba royal kitchen gi thongdo khangang hangduri man hi changlakpaga nupa ani tungda mangda thokre tung khaktani man uhobado maduda kuina pukning lupsilamda chai baduda yinglaga leptuna lariba mapada hangi baba kedorage chayan sangse makhada loin haidokle kana tawrino sibo chawbado masa tholakpa ubada khangai hari hai nang buiren sana potharaga leiba yadrane Chaklamrasu aibu korokpa yadro laizada chekhairiba mayamda chakhum pana bisingna tasin khomjinna bohonaribado yingni khumi chaklamai nati lamadi ngasai na semlaga jani aibu angang machadongna hosipur chak chabagi bababu kaitan tanagadro mi khanabe makhol tarak pai thorakpani nati kana torumlino basibo machagi maithongda sawningum lakum tauba mami mataribado madu ubada chawna tansilai Hey, chalo, hanubi sadana ngang lerano, nani hoi mayam se taning lamlaroi. Chawbagi wahida laisana lana khankidanaba chakhum panabi maraktagi lalita nokladuna khumlei. Karigi taning dabano ichana ngang babo. Yingoi bema kaisu khalono, nang sune tapna hinarakani. Aikhoigi manaw ibungo se machin yam thibani. Mana khara saungna lakpa numitta aikhoina thabak tawbada seksil lawdraba tawribasini yengo. Ahing nongyay sabuk asida phamungda nungaina tumgadaba matamsida cha ensang thongmana wai chaibagum chairibado singlaga leriba singdu ubata laisa sawningbo nungaitaboi tawduna makha tari adubu nene siba hongna brahaibani phana sawningasu kanana chakta tainage mathong laim cha machana wado makha taraktringe chawbana pathali onthokpani ne pagi sana nathongna tabada nathau sagana chalo kada chango Chak saning rehara sune thaknaba ma semlake nabuk to hangan gano chalo ko nangi khadanga phabado mafam chada matam naina nomo mapana cherak paduda laisa pisumda suktok tongna machin soli masigi pita dep sina aibungang janing basidi kariga bu praman tawraga thamoi sipin gadabano khangdre hoida sangjakrage leiba yam nungai dori noi ko nungse ai hairam laga sangthri nupido laisana chankibada hafatang yinglaga Lalita na chawbada hanglai sana sidi leisabi mapung pharamleda na tada pisak piklinge tada na khonungda he purakpado ningsingli thaina degi hauna ngangba sakpa yam haibani machin macha duga chawba nokfetta makhumi khangde lalita masibu karam thoklagabano mana ngangningba ngangi tawningba tawi mini henjin ma yadaba maching simanane ai lawribra mama lawribra khangdre anamsu yam kalli aikhoi be mase Lalita noklaga Naha oibagi hauna sani tada Hayeng kona magi matam laklagane maina dum phasakini Ado mabu nahan kay miram dalay ribadubo kari tamlubano tada Larik tamluribani Adobo maruoy na tamluribasina jagoy gi matangi India gi ariba jagoy sing tamlibani Hiram sida thawai khara yausaba mahanbaduda Aina su tamjasano na tamanbani Wahiduda Lalita nokladuna khumlei Mahanaga sa ko'y makok chingbado onthok na phajarang banida makhut masaso tanaw ui masak na tanaw baga
Sauraga changkhrido yamna nungsibam yauri. Sa nga chadaba manawi bungi chaklukta nga thongba mahi heirubagi cha ensang chakhairambani haibado khangzadabana sauduna changkhribado phanadum nungairi. Wahaiduda chawba tofet tawi adubu magi macha nupi se nupi lakta samlapna hairaga nupi aphawbi haiba nupi makhaladuni ngangna saknaba wabagi changsu hingalaknani haiba ningsinglubada wadaba ngamlamde. Somdana ariba cha ensang lang khairamlaga magi leifam oiriba building adugi baranda paringduda leplaga chema yingli ngayak sum yinglamlaga maga lepminari manupaduda chedo phatpiraga hai hayeng punga manangnaba file loina director office honko yamna thengbasu yaroi dugi yamgan basu yaroi nupadaso phani manoi bungo haiba waisi khakta hairamlaga chatkre matangduda nawbado tapna changsilaklaga hangi Yambo, ahing sif yam thing basu na tree. Chak sa tradi tumbas yare, kari se malauge. Wahai duda mairaba sabat kita wani. Adabu chak lang khairam bagi maramdo. Nga thongba mahi haisilak paduda atamdana sauruba nattabana tablap na hairi. Chak ti chararoi. Salat kumboy na ajamam simlo. Sa nga mathong maram khang dabadudi tawrakano hayo. Hoy yambo, ay ngaraga se malage. Yamung manung changbiramo. Hairam laga chachkhe nawbaso mafamdo amuk ichikchi hore magi oiba maram amada mairaba masado isaw sawningi magi kokthakta naliba responsibility mayamdo ningsinglubada khurang khoi sawni ngasaidani tanaw tanoriba pakhang mabo matam yore yum panaba tawsi khumani be magi wa lepnakibado ningsingu haina mayam changduna grigri taksilakibado luhongbasu yadaba tawde yai adubu thabak khudingmak mathang manaw naibaduni mairabana pamjaba wakhal mayamduda ngihak ungduna leiramlaga magi leifam adomda changdaba masada haifetang leithorakpani adubu mangondagi khajiktang lapthoklaga sana machugi chawkhraba gamla amada manana sangtrik sangna yamna magul leina horiba kaboklei panbi makhongda nupi ama changsinkibado soidun hek urure mataududa mairabagi musukmuba pisumanido khutsamnaraga nungsina chatminariba pakhang laisabi anigi mataugum khutsamnage tawrakle pisum aniduna nungsina naksinakibagi maramdi atai karigi natte basantagi ayukta basantagi nungthil mamaida aduga basantagi ahingda kalengi maisa marakta kalengi namidang wairamda kalengi omchaknaraba ahingda aduga naken tha ningtham thag lonaba naken thagi mangmaida ningthamgi athengba hingada laisa tamlabasu kabok leina magi meeting famda horiba kabok leidudi atei kabok lei panbigum haunaduna ngorok mongna satkiba leite pambiduda tara kun pomlabasu nongalakpada phugaina satlambadi amakhaktani ngasi phawba nongmagi numit amada kabok lei panbiduda kabok lei ani suna satpa konungduda leiriba kanana su thengna kiba leitri ngasi su mathantani saliba mairaba pokpi matam amagi lei masija sudesnagi makhunmagna thajaramba kaboklei pambiduda ngasi phawba salibado kaboklei amakhaktani naitom satba kaboklei do ngasi phawba masana madom kenje kibanata lamhenba kanagi kutsana hekpa yaroi haibagi akanba ya thangle manawi bungogi ya thang adubu mitmangda lepliba nupiduna irai laina changsilaga hekigadawre hekiba tari haibagi sawningba mipai baduna maraba khongthang launa baranda dudagi prabra kumtharakle ningolgi tanoraba kutsa thindok kabokleido heklegi khanna lambaga kalap tawba sapho amaga loinana kudang du tap phari khangpre khangninging lei nupido kanano adobo maraba Manipurgi oiba thoramsingi matangda TV de ukiba leirabasu yingsiludabana saktamada lakselude mikuptada aduna makhatari prapop changaga khutang pharisi kaino khutsam tuna thado konong lage do walakpana nasaksu ukiba leitre kanagi ayaba yawraga agi mafamsida leiramiba wakhalamada hanglakpani laijasu sawninglibaduna makutto muktuna chingthoklaga hai maram leibagi lakpani aisu nambu ukiba leite maira batasalude kharaga sawningduna leibaga wadu makhata nangle laisi peyade khangdabra
Lay sieklam mamido karidani fangi khangdabra. Khanglong dong lei nupido. Nokning badi natte. Lay bu hek payade. Karino aina tare ba wahi siba. Hai lei haibasigi mapu lei haibasidi adom khangbi dramale. Nakhut mangna thazabo oiraso. Hai lei bo ekhoina litna setnariba prit khonga gum ngangano ayam taningde. Machin ga yoyo khumlakpaduda merab I hafet kai. Napal gi hairu rati mangda lepliba nupi dudagi saruk ani thokni heliba nupani. Masu khumlai pisum suklaga. Lambi lamhang da hoba hai leida kusi tawraso. Migin kol da hoba pambisidi mapu leibani. Heke haradi mapu da hana haigadawba. Mapu na hekpa yada haradi waloire. Migin kol da hoba leidi nattidana. Konong sida hoba hai lei hekpada mapu da haina bagi chatnabi leiradi. Lei hekpagi wanomba lakpa khaktada ining thogi appointment do. Miyoy bagi punsi lambidagi hena sanglani. Chato se, ay mina samay tawba se hainande. Yada haipa potsina hekta pami aidi. Aduna ay lay seke, lambi tat kano. Mabu khangdaba mi ama oire habadi khangle. Aduba extra oina usittaba ama yauribado. Tabada khongthang do kabok lay pambi adomda. Khongkap ama hena thangzilaga hairi. Hek piaroy. Ay ni forsi nirakladi nangafabu oiroy. Ating mahingsida mi gitumba thugay ningde. Chalo, namay lero. Aini yaro hardi yaro idabani. Aidi soidan hekani. Songi yaro haba wahaiduna laisne pambagi ihulso hengat pagum tawre. Ay ngasi laise hek chuke tumlaroy. Ay mina ngamba yaba nupi nate. Igoda lamba laitre khanjarubado magat chap manabi ama mit mangda leplabasida. Mairaba mukta songdriba khaidaw sawgat bay mihul ama chonglei. Songning na hai mahakso. Konungi mai kay mari dalay balay kol singsida kabok lay loy na satpane. Hek daba yade haradi aduin hek ruso sidi yaro haredana. Angak panupini khongkap amatam machilingda kabok lay dida sumdring yenglaga khumlai amukso. Atay di karigi pamduino pamde ay si oina pami. Ay gisi heke haiduna haisaban nate. Nang na leplido handoo haibani ay jangsin mayadre. Ay yaba yaudana sokpo pawba yadaba layni haibasida nang na tu anam kalisina kaygi. Laiza handakti marabada on katlaga yenglaga khumi. Mahusagi khudol amabu ayaba yadabana sambal oina kharaga thamliba adongi mindset tu nangang thopirakliba wada tabada yamna waba haibadu oire maram chadana thingba thamliba leise heke honaribase ainani masida aibu thinglaga aini hektraba leisina aibu nangnanga mamankrani adunani aini hektaba yade hairise ngang thorakliba wangang du mairabagi chingjawgumlaba igoda lamai thadarakpaga chamanakre wa oina ngangnarabati nongan laktuna konongi yenba khongnembado khonglakni khangbana maira balaisada sauni yenglamlaga nakanong thoktana khangau gauki kana lei mikup ani leramlaga amuba kotsu tawdana manungi thongzida leplam manupa ani do prabab tenthoralaga changsilai haibiu manoi bungo mingauda laisado maira bada khangingingi yamna ngakna nupa du su laisabo lurakna yenglaga makhatai ngasidagi noi duty sinaraga kabokle pambi sigi makhongda nungti pung kun mari lei atai da su pau piko masana kenjarak tri phauba pambi sidagi lei dilaradana mana phauba hekpa yaroi heklam mi do khulak da farga zel da namsilo constitution da yaudaba article oreso mairaba gi rule ni aduga konung sida agi rule chattaba mi do karamba phibam da thammi haibaduso lei hek pachangpa mioi singda sandokna takpi wahi singdu hairamlaga laizaba muktang khuttani yinglamlaga magi nak yetakana le yinglamda manungda chumjring sangkre angakpa sawningba singdugi marakta lei hekpakidama jailda thamgani haiba wahaido taraga laizatu haifam tawdpham khangdaba makhai chakle nupasina manau ibungu oirambasina magi napaldo khruda thamlaga mayai thigangda thudek pirambagum thamoida mai horakle hangchit langge haiduna thorakpani magi mapal maina chak thiknaba oiramle kabok leido yamne hekning lubagi wadi nate adubu laiza su laizani changtriba mairabada yinglaga mathanda solowi laise hektri phauba tumloi haikrabani aiso hekpa phangdraso aidi tumloi haikiba wadudi ngaklaga ngasidi ai kabok lei pambi sigi makhongda ahing lekpa taredana asi hainaga kabok leidugi oiram thangba horiba sana khongna pambi dugi makhada thariba phamphamduda purpop changsilaga git phamthakre lei makhongda lepliba nupa ani do amana mada yingne ingaw ngawi adubu makhoi su manau ibungotuna hairamba singdugi matungina cheksina leptun nairi
Salase Maluruduna Changlakpada, Miraba Leram Drabada, Changaklab Kiroi, Kogi Kana Torak Langa, Nilaying Tok Laga Leram Banawada, Amuktak Subsin Laga, Konang Pami Makong the Fam Laga, Kabok Lay to the Ying Liba, Laisabo Ying Laga, Machin no me no me surely. My Vulani Tonga in a radi, my Sawi Topatavani. Sabi and Mingseling Minarga, Yachobitana, Mingsedu Kai Batavani. Nupisi Kakacha Wing Machan P, the way Sabi Povidos, so I don't know money. Makok the party from Massamse, a yam when the kangi. I don't raise an akono. A koyambungi ego twins samatogle. I ain't boy lake the rest wide. Now would matan the no meter on laga, tongue to hang like a chancre. Jimagi wa kak the oikide. Lake Howie, a hing ado. Sana Konang Makong the Fam Laga, Kabokle Pami to the Ying Laga. Merabu ning sing, lazy bit Tana Sawi. Masini, Hokiba Hingiwari. Tarang Amada Lublure, Wanana Kangin Ilakpada, Ningsing Lakpagi Manglan Kaire. Michaner Mamakso, Kangzin at Ya Pak Nahagat Laga, Pak Labalam Pak Tung na Chiliba, Sana Racing Marakta Yorumle. Nak yeta mayam lao kongli. Untuk pani wakha gitarong da kayam kuin na luprabano. Huzukta da tari nakan na monana yam na kan haibado. Sana nang bohogot no mi. Break matam oirak lani yamong hek thorak paga to na manak chang minarusi hai. Horen rasing minasi hagi nang siyamong ay minarusi lao mi. Monagi wahay duda laisa magi oirom da mi amali pagum toribado kanano yingli. Ton haibado oiram mi. Madi lai sabu ying lamde makot kado amana mada kwatsinaraga fil the chumring yingli yamna ke ying mada chane mai thong nei aisi karamba imungi machano tak pasaktamni ton mung hak ying lamlaga lai samona da mu onsili kedo doino jago ying minaraga moi thok paina jasano kari ge khone yaksin biro doino mana tapna mi tani ni angobi nangbo adumai na ngang le dok saruk ne ha udhaw luse nang nakang banati mi luhong na bahay na sinaraga laizarabani jago ying minadaba nangagi thonate luhong bagi hainari haibawa amata khibaduda laisangak na tonda yingkale tonsu laisagi wahido tahora male hana na pairap yingduna lairamle laisagi mit yingi amaramdi amane sauni bagi nate kalakpakisu nate manaw ibungo gumba nupa amaga mapunsi chupa hingminagadabagi ngaiduna laiba tongi punsido Kanjilubada nungai bidi haibagi matawgum gingliba mit ingni taibang lamang lala khangdaba wari kayana sanari sanapung shida ningsing bagi sanapung nushi bagi sanapung makhal matel kaya khaidok laga leiriba punsigi sanapung sida napalgi sanaroi kayana karamna mathel yamlaba punsigi sanaroi egadawri sanaba haitaduna punsina ngamkhrabadi khutta phiral paigi ningluba Pilagi muhutta atek padolaiga punsigi tenjoina palaba sarathiga makhoi ani khaktani mitmangda tarang leiramgadaba achik pana kai horei tumluraba thamoida pangsilaba wakhalda insinli phaglo ningsing chemai mairo henzin khraba nungsibado Kita su chamlakani ningsing laga kamdong na chamtharakani magundo mutpanay daba magundado ichai chaire numituma pirukso bugumli miyamdo polo ground dagi match loiraga hanarakpa miyamdo khara amadi mayum changludana konungde hekta thamjinarakle mayamdo hin harawne match soi khoina thoiraktuna kanglei pak team final changkhre Loina na yachonglakpadana hili migi minil helakpa Raslai banumitsi mahausana Sri Govindaji gi laisangado mina krik inai aduga ngasina basanta rasni sajibogi purnima khuding soiphatraba jagoini basanta ras haibase masi pumnamaki mathakta mi hina tilibagi maramdi ngasigi ras asi manawi bungo babokta saruk yagadawri Mama na hek laikidaba numit adudagi ngasi khongdarakadaba sina ahanbani mayam pumnama rasi ingbaga loina na makhoi manaw ibungo busu yingadawri adubo manaw ibungo sina yingadawri basina kanano
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯕꯕꯥ, ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯖꯨꯀꯣꯠ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛꯀꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯅꯣ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯏ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯃꯒꯨꯝ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯝꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯔꯥꯁ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨꯅꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯦꯕꯜꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯩ꯫ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤ, ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯔꯣ? ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯒꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯐꯖꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯕꯕꯥ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯣ ꯑꯟꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥ ꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯟꯗꯣ ꯁꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯕꯤꯁꯥꯈꯥ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯧꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯒꯦ꯫ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯐꯣꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯪꯀ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕ, ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯆꯝ ꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯦꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ꯫ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯟꯅꯐꯤꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯇꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯗ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯀꯨꯔꯇꯥ ꯑꯣꯂꯤꯚ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ, ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯀꯨꯔꯇꯥ ꯄꯦꯟꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ꯫ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯛꯆꯔꯅꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕ, ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯐꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯧꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ, ꯃꯔꯩ ꯀꯜꯂꯤ, ꯑꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯅꯞꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯂꯒ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ꯫
ahal maselgi wana amani nakhoi ani pau phongna haudradi migi machado yam nungai roiko masung khangi matai mana hairi bado magi maong matauda tonna nungai ram loi haibasu khangi adubu mahaki de angamba thak to honari bani ton bunungsi bra hanglabadi nungsi de haina soidana khumlakani adubu mairabana khali karigumba mana responsibility khudingma kakthoklaga magi nungai naba khakta silabadi mahaksu mapaga khenaba leite adubu magi sangsar sida mana khwaidigi oiningdaba character ama hairagadi magi mapa ibungo leikidraba matama magi srisut ya school ni second khara wa khalama da lupluraba lutharap tawna khumlei aisu khange deima matang na yadabagini nangi matang duni aina se mon hairise nachil makna so hairi baduni aikhoi di ningthe machani ningthe machadi haikhiba wa ngak taba yade maira bandok fe tawri pakhuma madi pirekte nushina makha tai chalo chalo mi ngai na ramlani nupi na nupa ngai bahuna dabani bo lepa mangera pakhangari ba mangera kai na bu mayek mahangadro chalo chalo hai swai bani ipak tapak je hiram khuding mak chusin nei sana hakchang da bu thon krabadi sagai ba phizol oirabaso sanagi mathakta tampha thin bani kuina leplamre maso mayambada michina tanging lamlaga thorakle